Tau huab heev rau koj mas, lub zos ntawd yog lub uas tej mam wb yuav tau mus nyob ntawd li rau lub hlis los ib xyoos tej ntawd na. Yog vim li cas wb ho tau mus nyob os? Yog vim kev hauj lwm koj niam. Hauj lwm? Es koj twb muaj koj txoj hauj lwm ne, koj tseem muaj tsi pem na? Peb muaj ib ceg lawv ua hauj lwm nyob rau tid, tus nai tid nws ho laib hauj lwm tshiab nws mus, peb sib tham hnub no na, lawv xav kom kuv mus ua txoj hauj lwm no na, rau qhov tsis muaj neeg ua tau txoj hauj lwm no ces cov nai loj lawv xav kom kuv mus ua txoj hauj lwm no, qhia cov neeg tid me ntsis tso, li rau lub hlis rau ib xyoos tso kuv mam rov qab los no. Qhov txiav txim siab no yog ib qho loj tag npaum no es koj yeej xav tsis muaj kuv li los? Es koj thiaj tsis nug kuv ib los es koj mam li teb rau lawv. Kuv kuj xav li koj thiab, tab sis kuv xav tias koj twb yog kuv poj niam ces nyaj kuv txiav txim siab li cas koj yeej yuav li ntawd no, kuv thiaj tsis tau los hais koj, qhov ntawd yeej yog kuv txhaum. Os, yog hais li koj hais ko ces koj yog tus xav mus xwb, tsis yog lawv xaiv koj. Yog koj xaiv koj ces koj mus koj na. Ib txoj kev txiav txim siab loj npaum no, koj yeej tsis pom tias kuv yog koj tus poj niam li, koj yuav los nug kuv ib los li puas yog? Qhov koj kuv yeej txhaum mas koj niam, tiam sis kuv xav tias koj yog kuv poj niam ces kuv mus ces koj yeej nrog kuv mus no, kuv thiaj tsis los hais koj ib los. Kuv tsis nrog koj mus na koj txiv na. Txoj kev txiav txim siab no na yog ib txoj loj tag npaum no es koj yeej tsis pom kuv ua niam li ne puas yog? Kuv tsis nrog koj mus na. Kuv laj mus kam xwb ces koj thiaj tsis mus no mas. Kuv tsis nrog koj mus na. Laj kam dab tsi no? Koj twb yog kuv poj niam ne. Koj twb yog tus yuav mus tu kuv, koj twb yog tus mus saib xyuas kuv ne. Ua laj ua kam no yuav ua rau koj xwb na. Es ua cas koj thiaj tsis kam mus no? Kuv tsis nrog koj mus. Kuv tsis paub tias koj yuav coj kuv mus nyob lub neej twm cuab zoo ntawd no. Neeg twm cuab li cas na? Neeg ntawd yog koj thiab kuv xwb na, mus khwv noj khwv haus xwb na, nyob teb chaws no laj kam mus qhov twg peb mus qhov ntawd na. Txawm khwv noj khwv haus los kuv tsis nrog koj mus. Koj ntse koj, qhov koj yuav mus ntawd tsis yog hais tias mus ua neej twm cuab na. Koj yeej paub hais tias nyob pem no koj yuav ua dab tsi pem no sav puas yog? Kuv tsis paub koj xav hais dab tsi na. Niaj hnub nyob koj lub tsev ne, niaj hnub tu koj lub tsev dua daim ne. Mas nyob kuv lub tsev no na, kuv yuav koj laus li no na, koj yeej paub tias koj ua dab tsi na, koj twb tsis tu kuv lub tsev xwb na. Koj niaj hnub tu koj lub cev no du dai na. Es ua cas mus laj mus kam mus tid xwb koj thiaj tsis kam nrog kuv mus na? Kuv tsis paub koj txhais li cas. Koj tsis paub tias kuv txhais li cas na. Koj yeej paub rau koj lub siab lub ntsws no tias kuv txhais li cas. Ua tsis nyob hauv kuv lub siab lub ntsws no. Kuv niaj hnub tu koj lub vaj lub tsev du dai na. Ua tshais ua mov rau koj noj na. Ua dab tsi no? Kuv lub vaj lub tsev koj tseem tu koj tus kheej zoo mus no nyob hauv vaj hauv tsev thiab yog kuv niaj hnub mus khwv rau koj noj na yog. Hais li koj hais kuv tsis paub koj txhais li cas. Koj tsis paub tias kuv txhais li cas na. Koj yeej paub rau hauv koj lub siab lub ntsws no tias kuv txhais li cas. Koj tsis txhob los txi kuv na. Kuv tsis paub koj hais dab tsi na. Koj tsis paub kuv hais dab tsi na. Kuv twb hais rau koj hais tias kuv yuav nyaib laj nyaib kam mus ua hauj lwm ntawm tid kom koj thiab kuv wb mus nyob hauv tid xwb na. Koj tseem tsis paub tias kuv hais dab tsi thiab los? Kuv tsis xav nrog koj ua lub neej twj cuab rau sab ntuj pem ub, ok? Koj neej twj cuab li cas? Koj tsis nrog kuv mus vim rau qhov tias koj yeej muaj koj zoo hom phiaj nyob tim no yog. Zoo hom phiaj dab tsi los? Koj yuav mus ciaj mus tuag koj mus na. Koj, tej ntawm koj, koj nyob nej yuav ua no kuv tsis paub no. Koj txiv, paub thiab tsis paub los koj twb paub tag lawm. Cia qhov loj ua qhov me, es cia qhov me ua kom loj mus los. Tib hnub kuv yuav koj los, kuv yeej paub tias koj tsis muab kuv nyob hauv koj lub siab lub ntsws, tiam sis kuv xav tias koj niam koj txiv yog neeg zoo, es kuv yuav koj los, koj yuav hloov koj lub siab lub ntsws ua neeg zoo. Tiam sis kuv tsis paub hais tias koj lub siab yuav dub tas npaum koj rau kuv. Koj yeej paub lawm tias kuv lub ntsej muag tsis muaj koj ne. Koj tsuas nrog koj zoo koj siab tuaj yuav kuv, txhob tu siab rau kuv. Koj hais yog kawg lawm, kuv tsis yog tus nyob koj lub ntsej muag, kuv yuav tsis tu siab rau kuv tus kheej. Txawm hais tias qhov kuv los ntsib koj no yog ib qho yuam kev rau kuv xwb. Koj twb paub zoo lawm ne, tam sim no kuv nrhiav tau tus kuv hlub lawm, koj ib txwm tsis yog tus kuv hlub na. Li ntawd kuv thiaj tsis nrog koj mus. Koj nrhiav tau tus koj hlub yom? Ua tib neeg nyob, luag tsuas ntshaw tus hlub luag xwb. Tus hlub koj thiaj yuav kav mus ib txhis na, koj nco ntsoov li ntawd na. Xaiv Meem twb cog lus rau kuv tag lawm tias hnub twg tsis muaj koj na, nws yuav coj kuv mus nyob kaj siab hlo. Txawm li ntawd kuv thiaj tsis nrog koj mus na. Xaiv Meem, neb sib hlub kawg yom? Neb tseem siv mus cog lus txij ntuj txij teb tas li ntawm neb na. Koj xav tau Xaiv Meem heev puas yog? Koj xav tau heev no ces koj them kuv tej nqi mis nqi hno, kuv nqa tuaj them koj niam koj txiv tom tsev na. Thiab koj muab daim ntawv nrauj kuv na, es koj xa daim ntawv tuaj kuv cia koj mus ywj koj lub siab li koj nyiam na. Yog vim li cas mas koj thiaj tso lub txim no rau kuv? Yog vim hais tias Yog vim hais tias koj twb yog tus neeg uas xav tawm lub tawb mus nrhiav kev ywj pheej ne, koj puas yog tus muab daim ntawv nrauj kuv? Kuv ua los tau kawg, tiam sis yog koj yog ib tug tseem txiv neej yog na, tej ntawd koj tsis tau tos kuv li na. Koj xav tau kawg puas yog? Ua li ntawd los tau. Ua tsaug nej lub sij hawm thiab nej txoj kev siv zog na. Kuv zoo siab heev thiab kuv vam hais tias peb lub plov fwm tom ntej no peb yuav ua tau mus zoo. Tsis tas li ntawd yog tias hnub no peb muaj tej yam dab tsi nej muaj kev txhawj xeeb los yog muaj kev nyuaj siab no peb muab sib tham mus muab sib kho es kom peb ua tau hauj lwm zoo, pab peb cov kwv tij Hmoob sawv daws mus kom tau raws li lawv lub siab xav na. Ces yog tias nej muaj dab tsi no los nej noog kuv thiab kuv muaj dab tsi los kuv yuav qhia rau nej thiab, es kom peb sawv daws ua hauj lwm kom mus raws li lub siab xav. Ua li ntawd. Daim ntawv tus ntxhais muab los rau peb ntawm no yog daim ntawv peb yog sib tham hnub no peb muaj peb yam tseem ceeb nyob rau hauv no peb yuav muab coj los sib kho. Tsis tas li ntawd yog peb sib tham tas no nej muaj lus dab tsi noog kuv no los hais los peb muab sib kho kom tiav los mus. Ua li ntawd, peb muaj dab tsi los koj muaj dab tsi koj tham rau peb. Ua ntej ntawm no kuv yuav zoo siab rau peb tus new member no, nws nyuam qhuav los rau peb lub lov fwm no kuv zoo siab na, zoo siab txais tos koj hais tias koj tseem los pab peb lub lov fwm no pab peb kho peb cov teeb meem hauv peb Hmoob community thiab. Tsis tas no zam ob tuaj kuv yuav noog txog Tsheej Zoo qhov case Tsheej Zoo ho hais mus li cas lawm. Qhov peb tuaj tas ntawd kuv muaj ib lub tswv yim hais tias ua li peb ho yuav sib pab li cas peb thiaj kho tau peb Hmoob lub community kom txhob muaj teeb meem li yav dhau los. Seb nej ho pom zoo li cas ces ua ntej no kuv yuav noog Tsheej Zoo seb Tswb thiab niam Tswb nkawd koj ua mus li cas lawm, koj muab piav los rau peb mloog seb. Ok, Tswb thiab niam Tswb nkawd kev case ces niam Tswb thiab kuv wb twb ua daim petition tas lawm, ces tam sim no kuv tab tom xa kuv tus ntxhais mus serve nws tus txiv lawm. No muaj dab tsi no ces peb mam ho, kuv mam update rau nej los kuv mam tham pub rau nej kom peb thiaj paub cov case no los mus li cas na. Zoo heev na, yog muaj dab tsi khuam no los hais tuaj, peb sawv daws sib pab muab kho rau, ua cov ntaub ntawv kom tiav rau nkawd thiab. Tsis tas ntawd ua li Vam Meej thiab Tsab neb ho muaj dab tsi thiab?